Khuaruahhar in kan cungah ṭhatnak a kan hrawmh pengtu Thiang Thlarau Jesuh kan Pathian min thangṭha ko seh. A ka pe Khrihfabu ngakchia bik upa bik tiang nihin Pathian nih a thar tein a ṭhumh thlakmi a vel thluachuah nan dihlak cung tlung ko seh. Kan nu zong nih lawmhnak bia a chim cang i kai rinh ko lai. Thawngṭha lei tu ah khan fak deuh in kan kal lai. Tu hi cu kan i thei cang hna. Indiana rat ding in a cheukhat cu Indiana phanh kan duh ko natein aa ṭhumnak kha khoika zawn dah hiti bantuk pawl khi an um kho. Nan um tinak sila an um kho. Nan va um sual pingpang ah atu cu Indiana inn kan ngei ko ti kha rak philh hlah u. 5115 Rome Cherry Way ti hi kan inn a si. Ah a rami paoh hi i tlum khawh a si. Kan inn lian taktak si, khuabawi inn si. Khuabawi rian kan ṭuan caah khuaruahhar kan inn hmun zong kau ngai. Cucaah cun hika i Khrihfabu cu kan Khrihfabu si caah khika lei zong nan nu nan pa kan um. Kan nu nih ti bantukin nili zan paoh paoh khi cu a ṭhu bakin thlacamnak kan in tel cangmi hna nan si caah nanmah zong kan philh ve hlah u. Nan rat tik zongah vun tlun awk le vun i ṭhum awkah nan laklawh sual a si hmanh ah khan phone te tal in Indiana kan rak, kan rak lam ee ti te kha rak kan than te u ti ka duh. Kha sia cun nihin hi Mission Sunday a si. Kan crusade he ai peh bak i Mission Sunday si caah hin kai lawm taktak Bawipa program a si ko tiah ka ruah i an rak rel ciami kha ka rel ti lai lo. Mission tlangtar kha Mathai 28 19 20 khakha a si. Kan dihlak in kan theimi si. Calak ahcun Bawipa nih vun rel chap ko u a timi pahnih te ka vun rel lai i Ezekiel Ezekiel 33 nak paruknak te si. Te si hmanh ah hika hmun ah hin Gloria pa kan holh catluk cun thei lo nain zei si hmanh ah kan zaangfah ko selaw holh vun cawh awk ah khan ai laklawh deuh caah khan ကျေးဇူးပြုပြီးမှ Gloria ပါလည်းပဲယေရှုနာမဖြင့်တောင်းပန်လိုပါတယ်စကားနှမျိုးရောဘွားနည်းနည်းလေးကုလူကလန်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကိုကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ပေးပါတယ်ဖတ်သွားမယ့်ကျမ်းချက်လေးကိုကျွန်တော်တို့အာဟာခလူနဲ့ပဲဖတ်မှာသို့တော်လည်းပဲအဲဘာဖြစ်ဖြစ် glory နူကစကပြန်လုပ်ပြီးမှတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်လှုပ်ရှားပါစေနောက်မှာအေးအေးဆေးဆေးနေနဲ့ကျွန်တော်တွေ့ဖို့ဘုရားရှင်စီမှာကျွန်တော်ဆုတောင်းရမှာဖြစ်တယ်။ယေဂျီလအခန်းကြီး33ခန်းငယ်6မဟေအရာယမချချိုကဗန်ဒဲတလိုင်း Hallelujah. Sihmanhsehlaw ralvengtu nih ral an rat a hmu nain a mu ko kha tum loin zapi kha ralrinnak a pek hna lo ahcun thahmi paoh kha an sualnak pi he thah chih an si ko lai. Sihmanhsehlaw kha hna an thih ruangah khan ralvengtu kha mawhchiat a si lai, a ti. Si, ralvengtu pa miphun ral a veng i ral a hmu nain ralrinnak a pek hna lo ah ruangah ral nih a mi hna an thah hna ahcun an cungah thisen phuba lak a si lai ti kha a si. A pahnihnak cu Luka paruknak 38 Shin Luka khan ji chau khangel tongsan a si. Luka paruk 38 nak. Midang kha thil va ṭhen hna u. Nannih zong Pathian nih an ṭhen ve hna lai. Liam thluahmah in nan i chap khawh chungin nan zawi khawh le zawi khawh loin nan kut chungah an thlet hna lai. Midang ca i na hmanmi tahnak rel kha Pathian nih nanmah ca zongah a hman ve lai, tiah a ti. Mi va ṭhen tuah, ṭhenh na si ve lai. Mi va pe tuah, pek na si ve lai. Liam thluahmah. Cathiang chuahpitu kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan tlangtar hi mission rian le pekchanh nun. Mission rian le pekchanh nun. သာသနာလုပ်ငန်းနဲ့ပေးကမ်းခြင်းအတ္တသာသနာလုပ်ငန်းနဲ့ပေးကမ်းခြင်းအတ္တ mission rian le pekchanh nun ti kha Bawipa nih tlang a kan tarpiak i Bawi Jesuh Khrih vawlei a kal tak lai i zultu hna sinah biaro a vui tami bia vawlei khuazakip ah va kal ulaw miphun vialte kha a ka zumtu ah ti si loin a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u tiah a timi biarovuih kha nihin Pathian fale vialte nih cucu kan i nunpimi a si. A chim duhmi rian hi a huammi le a ti khomi nih ti si lo. Pathian khamhnak a comi Pathian fale vialte hi mission rian hi kan rian a si, kan i nunpi awk a si ti kha a sawmmi si. Hi kha a ka pe ah mission committee pawl nan rian si ti ka si lo. Pastor te rian ti si lo kan dihlak kan rian a si zia. Zumtu nun na hi ti zong ah mission nun kha si ko. Zultu nun na hi ti zong ah khan mission nun thotho kha a si awk kha si. Cucu khawika in dah ai thawk? A si cu khawika lei dah a kal lai? Timi kong he ai pehtlai in hawi dawt Johan pasarihnak 37 pariat pariat kha van rel u law nan hmu dingmi cu mi fapa a ka zumtu cu a lung chungin tiva nung a put lai. Siangkanci khong 38မှာသားတော်ယုံကြည်သောသူတို့အသက်တာထဲကနေအသက်ဆန်းရည်ထွက်လိမ့်မည် nunnak cerhti a put lai a ti. Kannih hi Pathian nih Fapa Jesuh Khrih missionary in a hung thlahmi in ai thawkmi a si. Cui Fapa Jesuh Khrih nun a cotu vialte kha a nun kha mission nun a si awk Bawipa nih duh. Cui Fapa Jesuh Khrih cu zahan ah kan chim bantuk khan Maka pahra 45 ah kei cu mi nih rian ka ṭuan piak hna seh tiah rami ka si lo. Mi rian ṭuan piak i mi ca nun i khekkhuai ding bakin a rami ka si ti kha kan chim. Hawi dawt mi tampi hna nih Bawi Jesuh Khrih vawlei khuazakip ah va kal u law thawngṭha va chim u a ti tiah i lak in a cheukhat cu innchungkhar kaltak bakin ramhla piah mission rian daira bakin a pokmi khi an um. Baibal ning cu a lo ngai nain a cheukhat nu pawl innchungkhar fale kaltak i innchungkhar kaltak pasal kaltak bakin Pathian nih pei innchungkhar na nupi le na fale na ṭa le na kaltak lai a timi vancung pennak kong i a rami te kha thawngṭha karnak ah an lak ciammam i pasal kaltak fale vialte kaltak in mission rian ka ṭuan lai tiah ramui ah ai pemi an um. An min kan chim kho hna la lo. Keimah ka theihmi te hmanh an um liangluang. Nain an kal thawngṭha cu an chim nain an umnak karlak ah an pasal le an fale vialte an rawk. An inn hna mi kut ah phanmi hna an um. An i hnemhnak cu Bawipa ruangah ka inn ka lo ka sung ti le kha an i hnem ve. Nain keimah ka hmuh ning ahcun zia kan mission field hi khawika in ai thawk timi hi ai thawknak i i thawk lo bin a per in hna kan per sual maw ti hi ka lung ah um i cucu khoika dah kan thawk ding si timi kha lamkaltu ngan pakhat a hme pariat ahcun Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah cu ṭhawnnak nan khat lai i Jerusalem in Samaria, Galilee vawlei khuazakip ah ka tehte nan si lai. Hallelujah. A chim duhmi cu Jerusalem timi cu na innchungkhar in ti si ko. Curang mission nun kan timi pek nun kan timi cu innchungkhar in ai thok la ti kha a chim duhmi a si. Innchungkhar ah mission rian in innpa chakthang le chungkhar sawlawh le Khrihfabu in miphun dang vawlei khuazakip tiang cuticun kar a hlang thluahmah dingmi nun a si. Cucaah cun Luke pariat chungah khan hei zoh u law Jesuh nih pakhat pa a damter lo. Kan zulh la a ti la tha tho tuk la a si lo va kir law innchungkhar ah Pathian ṭhatnak kha va chim hmasa ti cu. Kan piantharnak Pathian dawtnak kan theimi hi kan innchungkhar ah hin mission field kan thawk ding si timi khi kan palh tawn a cheukhat caah. A ka pe Khrihfabu Bawipa nih rian lian tuk nan hmai ah an khinmi hna zong ka chim cang. Nanmah te nih nan i thimmi si lo. Min hi Bawipa nih an pekmi hna a si. Hngar lo awk a ṭha lomi thil pakhat ah ka ruah. Mi cheukhat nih an kan ti ve. Galilee Christian Church timi ah hin Methodist zong aa tel lo, AG zong aa tel lo, CAC zong aa tel lo, Baptist zong aa tel lo, Chin zong aa tel lo, Burmese zong aa tel lo, English zong aa tel lo. Denomination pakhat hmanh aa tel lo. Miphun aa tel fawn lo. Doctrine zong aa tel lo mi si. Cheukhat nih ah min nan thiam ngai a kan timi um ve. Sanain Bawipa nih Galilee timi a phuah duh ning in Galilee member pawl nih an um kha Bawipa ai lawmhmi si. Cu bantukin agape timi ri ngei lomi dawtnak a ngeitu Khrihfabu si hi Bawipa tumtahmi hrim si. Cui dawtnak kan timi cu lak a si lo, pek a si caah agape kan timi le mission rian, mission nun timi kha ai khatmi lawng te si. Mah ca pakhat hmanh a tel lo, mi ca lawng te bak si. Cucaah cun hi mission ram ka van kal ah Bawipa nih innchungkhar pathum hihi voikhat khuazei ah dik a ra cang. Atu hi a voi hnihnak a ra i a thei ciami zong nan thei bal lo sal nan thei ciami si ko. Hi pathum hi Bawipa nih a van kawh i Peknak kong he si zongah khamnak kong he si zongah cui khamnak tlikpinak mission nun he ai pehtlai zongah hi innchungkhar pathum hi Bawipa nih tuzing ah hin a van kan sawmpiak i cucu Genesis pasarih pasarih Genesis pariat 18 kha chungah khan Noah te innchungkhar Bawipa nih tuzing hin kan sinah a van kan sawmpiak i cucu Timote kua khat ngan pahnih a me pali ah mi vialte nih ka khamnak hmu hna seh le ka pata hngal hna seh ti a duhtu kan Pathian a si. Nangmah lawng na si lo na chung tling bakin Pathian khamnak chung na luh ding kha Bawipa nih duh. Cucu khoika na kan rak hmu ti cun Moses Egypt ram a rak chuahpi hna lio ah Zeisihmanh kan chungtling tein ni thum lamkal ah kan Pathian biak ding kan thlah tiah Faro sin i an hal lio i rial khuaruahhar thil a van thlak cuahmah lio i a si ne le pa lawng te ni thum lamkal ah Pathian va bia law nu le ngakchia um hna seh ti lio ah Moses a duh lo. Kan chungtling tein kan Pathian kan biak lo cun a rak timi kha Pa lawngte khamhnak co pa lawngte luat i nu le ngakchia vialte Satan pennak Egypt ah um peng ding kha Bawipa nih duh lo. Curang tu chun caan hin Bawipa nih a ka pe Khrihfabu vialte a kan duh mi cu Noah innchungkhar cu anmah kut bak in an sakmi lawng ah an chungtling tein an lut. Buanchukcho a dih bak ah khan an chungtling tein him tein an chuak. Him tein an chuak. Noah te cu anmah te an seh. Kannih cu Pathian nih Fapa Jesuh Khrih khamnak lawng a kan seihpiakmi chungah chungtling tein luh dingin Bawipa nih kan duh. Hallelujah. Curuang cun khamnak lawng Jesuh chungah chungkhar kan tling maw ti kha ni ni caan ah khamnak kong zong kha ni thum tiang kan kal i cucu Bawipa nih hal a kan duh ngaingai. Cui khamnak chungah lut cangmi na si si lo kha Johan kuai khat ngan panga a hme pahra khan cui Pathian khamnak chung lawng chung na um um lo ti kha Thiang Thlarau nih kanmah le sining cio ah theihternak a um. Hallelujah. Theihternak um lo cun inn chung ka um inn leng ka um han kha na thei lo kho men. Curuangah cun Noah lawng chungah an chungtling te him tein an bantukin Jesuh lawng chungah a ka pe member kan dihlak in tling tein kan um kha Bawipa nih a duh a pakhatnak. A pahnihnak i ralring ding bia a rami a ummi cucu Genesis pakua pakul le paruknak von zoh u law Lot te innchungkhar a si. Lot te innchungkhar hi mission rian ṭuan dingin Abraham nih a thlahmi hna Sodom le Gomorrah a thlahmi hna an si. Cui Sodom le Gomorrah a thlahmi hna cu Bawipa nih a thlah hnawhchan thawngṭha rian nakin Sodom le Gomorrah an khuasak le an tuntuk nih an nunnak vialte a hip i inn ṭha le lo ṭha le an ṭang i Bawipa rian an daithlang. Bawipa rian daithlan hi Jeremiah 48 pahra zo Bawipa rian a daithlangmi cu chia siseh. Nihin mission committee pawl, Khrihfa upa, nu upa, mino upa, building upa, nan dihlak kan dihlak. Bawipa rian ah kan daithlang sual maw? Cati ka vun ti ah hin Khrihfa upa nu upa si lomi vialte cu Bawipa rian lo ah nan ruah kho men. Nain Kolosa ngan pathum a hme pakul le pathum kan zoh ahcun aw kan ṭuanmi le kan tuahmi vialte hi Khrih ca lawng te a si. Hallelujah. Curuangah cu coka in rian ṭuanmi zong Khrih ca Bawipa ca a si. Nihin company rian ka ṭuan ti Bawipa ca a si, siang na kai mi zong Bawipa ca a si ti kha fiang tein na nunnak vun tuak tuah law. Mah belte Lot te innchungkhar ralrinnak a kan pekmi cu an rian taktak ah an daithlang i Sodom lo Gomorrah nun nih a chilh hna. Ni mi tampi Khrihfa kan si kan ti i Thiang Thlarau nih nunnak iap dingmi le nunnak uk dingmi kha vawlei thil nih a kan iap dih cang i Bawipa caah hmunhma kan pe kho ti lo. Phone ca cun ibu zong fong kan tong. Kan thawh bak zong kan tong. Pathian a hlammi nakin phone a hlammi kan tam deuh la. Ruah cuahmah ding. Carong ahcun an rian mission rian nakin vawlei rian nih an nunnak a tei ruangah Sodom le Gomorrah cu Bawipa lungtling ti lo i hremnak ding caah Lot le innchungkhar zong hrem chih ding an si. Asinain Abraham mithmai ruangah Abraham mithmai ruangah vanmi an van thlah hna i a ran khawh chungin a hnu bak an in hnuh hna. Zoksok tein an chuak kho lo. Na i himnak ding ah tli u. Hnulei i mer hlah u. Dir cawn hlah u ti si. Sanain God mei Sodom le Gomorrah chung a van tla bak ah Lot nupi a um kho ti lo. Aa ruang mang i a inn a lo maw va zo kan thei lo. Hnulei ai mer bak i cite tung pah ai cang. Cite si ko ṭung ei awk a ṭha lomi. Nihin ni chan hi mi tampi hi Lot te innchungkhar Bawipa rian ah an daithlan bantukin Bawipa daithlangmi kan tampi kho. Vawlei rian na hoih a si ahcun aw ṭihnung ngaingai. Filipi pathum hleikuanak zoh law vawlei thil nih an nunnak vialte a ṭem tawn i curuangah cu an tisa duhnak cu an Pathian a cang cang. Ni ni caan ah ka pe Khrihfabu Lote chungkhar an tling ti lo. Chungtling lo. Pathian fa sinak i ngeih ṭung i chungtling lo, hmanrua ṭha lo. Kan si ding hi Bawipa, kan mission nun, kan mission ram, kan mission rian ah kal khomi le hrawkhral khomi Lot te innchungkhar hi ralrin a kan petu dingah Bawipa nih a van kan sawmpiakmi a si. A pathumnak Joshua 24 15 Joshua nih i thim cang u, i thim u. Zeidah nan biak lai i thim u. Kei le ka innchungkhar nih cun Egypt ram in a kan chuahpitu kan Pathian lawnglawng kan biak lai, amah rian lawnglawng kan ṭuan lai. Hallelujah. Nin a ka pe Khrihfabu kan nun hi Bawipa rian lawnglawng, Bawipa lawnglawng a bia i vawlei sining a biami si ding Bawipa nih a kan duhpiak lo. Cucaah cun hawidawt Israel mi hna Egypt in ramcar in ramcar Canaan tiang kar an hlan a herh bantuk khan ramcar kan timi cu zumtu hmanthlak a si. Mana chang a cia a cia ei ti a chuak chawm an ding chawm anmah tu a si lo a cia ei si. Zumtu nun fangfang kan timi hi cia ei ram si. Thathut zangzelnak ram si. Sanain kha hmuan khan Kanaan ram timi cu zultu hmanthlak si. Zultu ahcun ma bak i cawl, ma bak i pek, cia lak salo, na ngeimi pek, na thazang hman, na caan hman, khakha Kanaan nun kan timi a si. Mission rian kan timi hi i na pumpak in innchungkhar in ai thawk dingmi a si zia kha Ezekiel 47 nan rel lengmang. Bawipa thlarau nih a ka hruai i Jerusalem biakinn nichuah lei a van ka zohter i nichuah lei sang chak lei sang in ti hung put ai dil ti kahcham ah ai dil tahnak fung a van ka lakter i a van ka tahter i ka ka mit tiang a van ka tahter ṭhan i ka khup tiang voi thumnak ah ka tai tiang a voi linak ah cun tan awk a ṭha ti lo kahcham a liam i chuk lei ah a luang cuahmah i Arabah rili thu tiang a luang. Rili ah cun nga ti cawk lo an um i cui a luangmi Jerusalem i a putmi ti cu a thlum a ti. A phannak i a tongmi vialte zong a thlumter i cui a dingmi paohpaoh An nunnak hnga ding caah a si. Nga rel cawk lo zong nunnak an hmuhnak hnga ding caah a si ti kha Ezekiel kan hmuh. Cu i a biathli kan timi cu Jerusalem kan timi cu nangmah le keimah. Na chung in tiput kan timi cu Jesuh Khrih tinung. Jesuh na zumh bak khan na chung i cer tinung Jesuh Khrih tinung a put lai. Jerusalem ah ai dil hmasa lai. Ni chungkhar Khrihfabu ah ai dil hmasa lai. Cu bak cun a liam hnu ah chuklei ah a luang thluahmah dingmi a si. Cucu zei dah si tiah cun Jerusalem i a luangmi ti cu chole kai lo. A chim duhmi kan nih ti vanung Jesuh Khrih cu van a sannak bik in a niamnak bik Bethlehem tiang a rak luangmi a si. Nihin ni caan ah hin cu i a biathli cu zumtu nun lamthluan cu tawidornak le tangchiahnak nun ah tanglei ah ai khawt cuahmahmi ai din lomi a kal cuahmahmi nun a si ti. Zumtu nun hi ai dinmi si lo a kalmi si. Cucaah cun hi ni caan hin nang te na chung i Khrih tinung hi a thlum ve maw? Mi caah na thlum maw? Nu le va i um ka kan thlum ning kan thlum ning. Hei nangmah thei lai ka uar bak lo nangmah a cheu ka cu ka cil ka chak la ti hmanh ka ka chak ve la ti ka ti pawng kal te ka kal ve ko la ti bak a cheu ka cu khua zong an tlai aw an duh tuk ah khan ai ka tuk ah si ti kha an mah kha ka ning a sak piak hna an mah ai ka ning a sak deuh ti bantuk tiang khi Asinain ruahlo pi tein thlano te an von thei le a cheu khu thlano an thei ti khan an thei piak hoi lo le thin chiat le thin ha nawn i thin tawi nawn in an um le lungdang na ngei an ti le an si thluak ngei lo keimah bantuk pasal santlai lo pawl nih an nupi le thlano an theimi kha i lawm lei lei lo in lungthin dang na ngei na thin tawi kan fuat Sa le ral ah ai chim. An um ka i thum i a zei popo te a cil a chakmi hmanh vawlei a chak hlah ka ka van chak ko ti tiang bak an thlumter mi kha tlawmpal a ka zoh hlah na mit he Te le fa van ngei nu zong bak hin aw ka thin hi ka thin hi ziam he kha pa nih kha a rak ka ti bal nain hi pa ngel cel ka va poi kira la fa la kong rua bak a si kho ti lo e uico i fathau a ei sual bantukin va ngei sual mi nupi ngei sual mi tampi vawlei in kan tong cang Kan thlum kho ti lo. Kan kha, kan thur. Fale hna kan van neih hna le thlali thlanga hrawng hrang cu fapa ka ngei ka deuh aw bawipa thong ka ngei mai si aw pate hi hai dong bawi ka ti ko hi sanain kum 12 13 hrawng cu no chuak lo in a ti zong te na rak zut ko lo ti tiang bak a fale cungah biachia biakha chim awk tlak in fale ai tu sualmi a khami tampi an um cu. Ni ni caan hin Jerusalem nangmah le na innchungkhar ah na thlum maw? Na luanmi te cholei hna cholei timi cu i porhlawtnak keimah timi si. Cucu mission lamthluan si lo. Dawtnak lamthluan zong si lo, zumtu lamthluan zong si lo. Tawidornak, nawlngeihnak. Cucu Philippian an pahnih, a me pariat, Toidor tein nawlngeihnak lam kha thi tiang in a zul. Hallelujah. Cucu a kal ding a si. Hawidawt ni ni caan ah hin nangmah an dingtu hi an nung maw? Nangmah ruangah mi an thi maw? Na nunnak ṭha tein rak tuak. Kha nga rel cawk lo kan timi cu a tlaumi thlarau rel cawk lo kha a hmu sangmi si ko i tua kan pastor nu nih a su chin hrawng i he rianṭuannak kong a vun chim ah hin ka thinlung biatak tein tui kan nih khi mi tlawmte kan si Mandalay hrawnghrang khin kan i chawh i e tipil hna an vun pek kan mitthli tla tluahmah. Curuangah cun ni ni caan ah hin hawi dawt Johan pakua pali ah cun aw chun a si chung te hi Bawipa rian kan ṭuan caan si hi ṭuan khawh lo caan zan caan a ra lio. Atu Ezekiel i ralrinnak petu dingah khamhnak thawngṭha na theimi cu khamh ai fiang rih lomi hna ralrinnak petu ding an a si kha. Hi muko ralrinnak muko hin na tum lo a si ahcun aw thawngpang theih lo ruang i an thi cu an thisen phuba nangmah cawh na si la ti si cu. Curuangah cun a ka pe Khrihfabu zok suan i ke le ke innchungkhar cu Pathian lawng lawng kan biak lai a rian lawng lawng kan ṭuan lai ti hi nan nunnak ah um ve selaw. Kei le ke innchungkhar zong ka ti atu hi Pathian zaangfahnak thawngin kan fa upa bik hi kan lungtlin ning cun kanmah nupa kan santlai ro ruangah Bawipa kan ngaithiam kan ti. Bawipa rian tlamtling ah full tlamtling ah kan ap kho lo. Nain Australia phan Australia pumpi Sunday School Director tuanpiak hna. An Khrihfa Mission Director van tuan. Atu cu Khrihfa upa te ah an vun ṭin ve. A panganak pa hi mino hruaitu si praise and worship ah ai tel ve. Kawlram ah Pio Bawi le Kalaymyo ah Joshua le innchungkhar bang chungkhar khar thum te Bawipa lo hma an dir. Kei le kan nu hitin khamnak thawngṭha aupi hmun kip ah kan vak. Galilee Khrihfabu kan ṭhu kan dir. Kan fale tete hi praise and worship a litmi, media le a tlaimi, cun music le a tlaimi te an si. Kan chung tein Joshua bantuk Bawipa lawng lawng kan biak lai tiah kar kan hlang cuahmah. Curuangah cun nihin ni hi ka hmun a rami hna zan zan ah khan tam deuh chuak kho law ti kan duh i zumtu nun kan timi hi zumtu nun ah dir ding kha Bawipa nih a kan siang lo i zultu ah va ser hna u. Zumtu nun cu a laklak duh lawng te si caah zultu nun cu pek nun a si. Na pek ahcun thluachuah khuaruahhar taktak in a liam in na liam lai ti si caah zan zan ah khan pekchanh nun timi kan kal. Hoi dawt Ṭha tein Bawipa nih nan chungah rian ṭuan hram seh. Zanzan a chuak kho lomi zong lawm raithawinak a pakhatnak bik Bawipa ṭhatnak rial law he le an kham lawnglawng si lo vawlei ram ah a ram ṭha bikmi American ram anmah mirang he i tluk bak motor ṭha inn ṭha thleidannak ngei lo bang an tuahtu Pathian ah nai lawmhmi amah sunparnak na pek dingmi hi thluachuah vialte lak a tawh a hmasa bik a si ti kha zan ah kan chim. Hawi dawt. Kum zeizat America nan um cang. Kum zeizat ah Bawipa kai lawm tiah pastor na au i lawm raithawinak nan tuah. Nan tuah rih lo ca rak tuah hnik u. Nan fale vialte nih an ruah phak khawh lomi thluachuah ruah an cungah sur hrim lai. Nan hmuh hmasami thlaithar Bawipa rak theiter hnik u. Rak dai than hrimhrim hlah u. Kei le ke innchungkhar nih kan tuah cuahmah mi si. Kan tuahnak cungin a caan caan ahcun January thla ma kan pek dih ti kha zei kan ei lai kan ti le. Mah January thla i kan pekmi a dihlak bak kha kan theih lomi hna member chungin Bawipa nih a van kan pek ko. Bawi min thangṭha ko seh. Zeica zeizong vialte tuah khotu keimah cu keimah ka si ai timi Pathian a ngeimi kan si. Kan Pathian a ngei lo um lo, a tuah khawh lo zong um lo. Cucaah cun mifir cu fir duh le fir thah duh ah hrawh duh ah ra nain kei cu si lo nunnak nan ngei duhdim te nan ngei nak hnga ding caah ka ra tiah kan crusade lupi Johan pahra pahra kha nihin nan innchungkhar kan innchungkhar ah mission rian kan ṭuan lai kan ti tikah hin thinlung dihlak in ṭuan hau. Caan pek hau, tha le zang hman hau, chaw le va hman hau. Cucaah cun nan cheuhra cheukhat Bawipa nan ka daw taktak maw? Nan lawm thawh. Pathian biak lakah a zi cik bikmi cu thawhlawm kan i putmi te si. Tui kan nih cu kan dihlak in kan fale zong fangkul nu le pa zong fangkul kum vui le cun tlawmpal te cu kai a hau ve cang la cu kha kan nun bak kan cheuh hna. Cun kan chungkhar ah pasarih khuasa kan si. Pasarih cu voikhat a kal ah zeidah a kal? Cu hmanh cu biakinn ca he a si caah pahnih a si. Keimah nih voikhat ka san bak ah 40 lengmang kha kal cang. Nan nih nan zarkhat thawhlawm hi zeidah a si? Bawipa sin i khuaruahhar thluachuah tampi na duh ahcun aw nai lawmhnak zeitin dah na langhter rak tuak hnik u. Thawhlawm kong ka chim zan ah zeimawzat ka chim ka nun ah a ra bal lomi Curat nungak tlangval pakhat cio nih banian zun khat cio rianṭuantu hei cawkpiak u law kum kha chung an phaisa an lak kha hman hau lai lo. Thawhlawm kha zarthum dan da tala zarhnih dan tala innchungkhar khar khat nih e Pathian kan lawm tiah na na lawmnak Pathian na lawmnak kha rianṭuantu cungah hei langhter hnik law an innchungkhar hi ei cawk lo sala a thu man thu la thluachuah vialte nanmah a liam la. Nihin na fale caah na lungre thei bal maw? Mission rianṭuannak ding caah zumnak thlaici te na tuh bal maw? Zum ngamnak biakam te na tuah bal maw? Zan ah sifak santlai lo cung i kutsam hi Bawipa nih khuaruahhar in chambau lo bakin a tuah hna ti zong kan chim. Zem pakhat pakul le pasarih ah nuhmei ngakṭa conghram hi kan thluachuah tawh a si zia zong kha Bawipa nih an bet ṭhan hna. Biakinn caah nun i sian hna hi khuaruahhar tak takin kan thluachuah si zia Moses chan lio i ai chirmi tam tuk an umnak zong zahan ah kan chim. Hawidawt, cucaah cun kan nun ah hitihin um. India ram pakhat ah phungchim an hei ka thial le ka hei thiam lo na bu khan mah cucu kaw holh te kai holter i ke kaw holh kha ka theih khawh lomi mirang holh te khin ka hei leh ve cu. Kaw holh lakah kan uar bikmi cu innta ti hi si ka ti. Innta timi cu kha bamalu na innta. Kan nih Lai holh te ahcun innta timi cu inn nuam ti ni si nai inn nuam si lo kha. A min chiapi in pulpit cung cun chim ngam han si lo. Chim ngam si lo zong a min simi cu chim awk ṭha le zeiti awk ṭha ek inn kan ti cu. Cu ek inn timi kha haw a mui chia ngai mi sinain kaw holh cun inn ta an ti cu inn nuam an ti cu. Hei ruat ruat na tuak sat lo ahcun kha kan paw van kan riang pah e kan thari hna van kan ṭem pah cang ai pong kalnak hoi ka um hnga kan van ti sawn nawn pa ke kan van tli kan van tli innka kan van phanh cang kan ti bak ka um lio an van ti bak e zo zo te ka van lut la le ka sah la kan ti lio i ka ṭhu lio ka di ri lo a van ti bak a khan cun kir ala mi in a kir man ni si ti lo khan hrong hrang ah khan cun kan ru le kan hlia pawl hi zeitin um hla sa bal lo mi hla kan sa tar le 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 ti ta kan to cu kan sip cia mami cu lulak kan thlan zong van chuah din hui a hung chuak le kha ka chuak cang kha a van ti kan to kan mer kan mer i choka ba kan vun thui kan vun sa i kan nom ning khi khua ka ruala mal kawl pawl an thiam tuk ka ti kan zawnnak vialte kha thlau dih aw coka ahcun innta timi pawng kan vun kal bak i kanmah ai irmi vialte a van chuah bak i kan dam ding khi cucaah cu pei mah hi Lamkaltu pakul 35 hi hmuh lei nakin pek lei thluachuah lunglawmnak a um deuh timi hi ei khabu khi a kan pah cuahmah lio i pong kan kal hlan ah khan rawl thawmi vun pu na sala pakan bak ei ei kan ti kan ei duh bak la lo kha. Sanain pawng kan van kal hnu kan dam. Curang ahcun peknak nun ngeih hi damnak si hallelujah. Zumtu nun kan timi zultu nun kan timi cu pek nun a si cu kal nun a si cu. Cucaah cun ni ni caan ah hin innchungkhar nan dihlak in Pathian caah thinlung ruahnak na pek lawng si lo, na caan bak na pek hau. Na caan lawng si lo, na thazaang na pek hau. Na thazaang lawng si lo, na chawva tiang hi mission rian kan ṭuannak ah hin hoi dawt ka chaw lawng lawng kal la ti awk nga lo. A dihlak in kan thinlung kan ruahnak kan caan kan chaw kan va zeizong vialte in a kal hau. Cucaah cun hika a ka pe Khrihfabu nihin mission rian kan timi mission rian kan ti lengmang mi hi ngaingai ti cun na nunnak na chung mi pek kha si ko. Mi va pek, mi va cheu kha si. Curang cu pekchanh nun le mission rian tuchun ah kan dihlak in Noah te in chungkhar bantukin a tling rih lomi kan um ahcun chungkhar tling tein Jesuh lawng chungah lut dih usalaw kan ralring belte cu Lot te in chungkhar bantukin Bawipa Thiang Thlarau rianṭuannak lei ah i biatak lo i vawlei ah kan i biatak sual ahcun chungkhar mualphonak si kha i fiang usalaw Joshua le innchungkhar nih Bawipa lawng lawng an biak i a rian lawng an ṭuan bantukin kan Khrihfabu dihlak hi Bawipa nambar pakhatnak a chia i a tlaumi thlarau chanchuahnak rian a tlaumi kawl mission rian hi kan nunnak maru bik ah cang hram ko seh. Bawipa nih kan dihlak ca thar chuan pe ṭhan ko seh. Amen.